Casual osod gadwyr, Jamie Price, mae'n dair! A y Drenewydd yn talu'r pwyth yn ôl am y grasfa gafon nhw bythefnos yn ôl. KIERAN Howard! O, ragorol gan KIERAN Howard! Yn codi'r gigrydd dros y wal. Dim gobeith i Connor Roberts yn y gôl. Dyma Bassett heibio i Keats, mae o heibio i Taylor, mae o heibio i Clark, Kyle Bassett, creu'r lle am y drydedd gôl! Efo awr o'r gêm di fynd, mae Caerfyrddin dair ar y blaen. Tackle bwysig gan Cobys Iero yn y lle cyntaf. Mae QUIGLEY wedi dod yn ddyfnach. QUIGLEY ar ei droed chwith cyfle mergyd fan hyn. O, campus gan Scott QUIGLEY. Yn torri tu fewn ar ei droed chwith. Ac yna taran o ergyd. Heibio i Mike Lewis i gornel ucha'r rhwyd. Ychydig o le gan Sasha Walters. Walters! O'n gorffen yn Gelfyn. Mae'n ddwy Gaerfyrddin. Phil gan Jones. Jones yn ceisio. O, cod! Dyna chi gol! Gan Chris Jones! Edrychol o'i fyny. Ashley Morris ar ei linell, ond bwyd o ergyd i gefn yr hwyd a mae Port Talbot yn gyfartal.